makannya itu apa namanya, yang makanan basah pakai vitamin, terus dicampur sama yang kering. Mereka suka banget kalau makan kayak gini. Lihatlah. Aduh lucunya. Masya Allah. Habisin ya, Bebs. Iya, kata anak. Ini makanan favorit mereka. Jadi aja jadi gembul-gembul. Ya ampun Beko. Masya Allah ya. Ya Beki. Ya, si kembar. Mantul. Wita udah. Oh, Wita udah makannya.